Loron di'ak telespetadores GMN TV, hamutuk ho ha'u Lola Mok iha ita-nia dada lia kona-ba transforma atitude no norma sosiál atu prevene violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé organiza husi Plan Internasionál Timor-Leste. Plan Internasionál Timor-Leste nu'udar organizasaun umanitária ne'ebé harii iha tinan 937 no ativu iha nasaun 80, ho kompromisu atu promove direitu ba labarik, adolexente no foin-sa'e sira. Plan no nia parseiru sira luta ba mundu ne'ebé justu, atu avansa ema hotu hetan igualdade, liuliu ba labarik feto no labarik mane sira, atu bele aprende, lidera, deside no moris buras. Plan Internasionál Timor-Leste konsidera asuntu violénsia bazeia ba jéneru sasai hanesan preokupasaun no problema ne'ebé krusiál iha Timor-Leste. Iha ambiente eskola, koñesimentu limitadu kona-ba relasaun ne'ebé respeitozu no norma igualdade jéneru husi estudante sira. Nune'e, sei eziste nafatin tradisaun uza dixiplina fízika ne'ebé eziste iha eskola no komunidade. Haree ba preokupasaun hirak-ne'e, Plan Internasionál Timor-Leste ho Mane Vizaun Foun hamutuk ho Ministériu Edukasaun hetan apoiu tékniku husi UN Women iha inisiativa programa Hamutuk ba Igualdade, finansiamentu husi KOICA, estabelese programa ambiente aprendizajen ho eskola pré-sekundária ho inan-aman sira atu muda atitude no norma sosiál ne'ebé prejudisiál, no prevene asédiu seksuál, violénsia bazeia ba jéneru iha eskola, liuhusi inisiativa lansa manuál Ligasaun ho Respeitu, ka Connect with Respect iha sigla inglés. Nune'e ho objetivu ita-nia dada lia ohin loron atu hatene kona-ba kauza ka abut husi violénsia bazeia ba jéneru, oinsá atitude husi estudante, manorin no inan-aman sira kontribui ba norma jéneru. I segundu, promove diálogu husi enkoraja audiénsia sira atu halo diskusaun nakloke kona-ba kultura respeitozu no norma igualdade jéneru iha eskola no komunidade. Terseiru, atu asegura integrasaun prevensaun primária iha setór edukasaun nian. No ba ikus liu, atu hatene no rona kona-ba planu asaun nasionál ba tinan 2022 no to'o ba 2032, ligadu ho prinsípiu no valór igualdade jéneru iha setór edukasaun nian. Di'ak, daudaun ne'e marka ona ita-nia prezensa husi bainaka sira, ne'ebé mak sei partilla intervensaun kona-ba asuntu sira ida-ne'e. Tuirmai, ha'u entrega tempu direta ba ita-nia bainaka sira atu halo introdusaun pesoál ba sira-nia naran, pozisaun no servisu fatin. Ha'u entrega direta ba iha señora, por favór. Loron di'ak ba rona-na'in no haree-na'in sira. Ha'u Eta Mota, ha'u servisu iha Plan nu'udar jerente programa nian. Di'ak, loron di'ak ba haree-na'in, rona-na'in sira hotu ne'ebé maka iha Timor-Leste, no mós iha rai-li'ur. Ha'u-nia naran Dario, agora daudaun servisu ba iha UN Women, hanesan National Program Officer ba iha Women Economic Empowerment, empoderamentu ekonomia feto, ne'ebé anteriormente mós servisu iha UN Women hanesan National Program Officer ba iha Prevention of Violence Against Women and Girls. I maneja programa ida ne'ebé hanaran programa Halo Ligasaun ho Respeitu. Di'ak, obrigada ba oportunidade. Ha'u-nia naran Justina Braz da Costa, ha'u nu'udar diretora ida iha EBC Metinaro. Ha'u reprezenta profesór sira hotu ne'ebé tuir formasaun Ligasaun ho Respeitu. Obrigadu. Ha'u João Mopelo, husi Ministériu Edukasaun. Ha'u servisu hanesan koordenadór Gabinete Avaliasaun i Dezenvolvimentu Kurríkulu i Rekursu Pedagójiku iha Ministériu Edukasaun. Obrigadu. Obrigadu ba oportunidade, loron di'ak ba haree-na'in no rona-na'in GMN TV mak namkari iha Timor laran tomak, no mós iha rai-li'ur. Ha'u-nia naran João Lino Guterres, hanesan tékniku prevensaun violénsia bazeia ba jéneru iha Sekretariadu ba Igualdade. Di'ak, ba iha sesaun dahuluk nian, ha'u atu dada lia uitoan ba ita-nia jestór ba programa husi Plan Internasionál Timor-Leste. Ba perguntas ba dahuluk, karik husi señora bele fahe uitoan inisiativa implementasaun programa Ligasaun ho Respeitu ne'e, inklui nia mekanizmu ba implementasaun programa ne'e, oinsá karik bele fahe ba ita hotu atu bele rona. Oke, obrigada ba perguntas. Primeiru, ha'u atu hatete de'it katak, wainhira ita ko'alia kona-ba violénsia, asuntu ne'e sai preokupasaun boot iha ita-nia nasaun. Haree ba ita-nia kontestu reál iha ita-nia nasaun, no mós suporta husi estudu ne'ebé maka ita-nia organizasaun seluk halo hanesan Nabilan, hatudu katak 59% husi feto hetan forma violénsia fíziku no seksuál. No mós, aleinde ida-ne'e mós, ita hatene katak feto timoroan sira rua to'o tolu, ne'ebé maka ho idade 15 to'o 49 anos, sira relata katak sira hetan violénsia husi sira-nia parseiru. Ita mós hatene katak iha ita-nia nasaun, ita adapta sistema patriarkál. Ne'ebé mak wainhira ita ko'alia kona-ba podér, relasaun podér, ida-ne'e ita haree dehan ladún iha balansu entre feto ho mane. Ita hatene katak risku ne'e la'ós de'it feto maka enfrenta, maibé feto ho mane, labarik feto, labarik mane, enfrenta hotu. Ita mós haree katak iha parte balu, mane ho labarik mane mós hetan violénsia. Maibé violénsia ne'ebé maka afeta ba sira-ne'e ki'ik kompara ho feto, labarik feto no ema ho diversidade. Vítima boot liu maka feto, labarik feto no mós ho ema ho diversidade. Ha'u hanoin katak esforsu barak ita halo tiha ona, husi parte governu, husi parte organizasaun ne'ebé mak relevante sira, sira koko ona halo intervensaun, hahú husi família, nivel família nian to'o iha eskola no mós iha sosiedade. Maibé ha'u sente ida-ne'e seidauk to'o tanba violénsia ita haree ba dadus nafatin akontese. Buat ida ne'ebé maka ita presiza atu halo maka kuda kultura ida respeita no mós igualdade. Ida-ne'e ita bele mós enkaixa iha parte edukasaun nian. Tanba iha edukasaun ita haree dehan ita koko atu bele promove igualdade. Ne'e hahú husi idade ki'ikoan kedan. Iha ne'e, iha parte ida-ne'e ita hakarak dehan oinsá labarik sira, tantu labarik feto, labarik mane, sira komprende ho didi'ak kona-ba importánsia husi respeita malu no la halo violénsia. Ha'u atu hatete de'it katak inisiativa ne'e hahú husi, ha'u hanoin katak ida-ne'e implementa husi PLEM ho nia parseiru mane Vizaun Foun, mas ami hetan suporta tékniku, hanesan ohin mensiona tiha ona, suporta tékniku husi UN Women no fundus husi KOICA. Ida-ne'e ita objetivu prinsipál husi programa ida-ne'e hakarak dehan ita kontribui ba implementasaun planu asaun nasionál nian kona-ba violénsia bazeia ba jéneru. Ne'ebé ita haree liu ba pilár primeiru, ne'ebé mak prevensaun, ba prevensaun violénsia ba feto no mós labarik feto. Iha pilár primeiru mós ita iha estratéjia oinsá atu kontribui ba iha parte edukasaun nian, ita hakarak iha primária edukasaun nian, oinsá atu promove relasaun saudavel, ita hakarak dehan oinsá iha fatin seguru ba ema sira, no mós ita hakarak dehan promove valores ne'ebé maka ita bele saida ba ema hotu-hotu. Aleinde ne'e, ita hatete katak ita mós iha inisiativa ida-ne'e, ita koko atu mós fó koñesimentu, hasa'e koñesimentu husi aleinde estudante, manorin no mós sira-nia inan-aman sira. Nune'e ita hakarak dehan sira-ne'e bele kria kondisaun ida ne'ebé mak respeita malu no iha igualdade ba ema hotu-hotu. Ita hatene katak iha inisiativa ne'e mós aliña ho ita-nia artigu 16, ne'ebé mak hatete dehan igualdade iha lei nia okos no la ho diskriminasaun. I depois iha mós iha artigu 9 hatete katak direitu internasionál nian. Iha mós ita hatene katak ita ratifika ona konvensaun balu hanesan CEDAW nian, no mós konvensaun direitus ba labarik nian, no mós aliña mós ho ita-nia ODS 5, ne'ebé mak igualdade ba gender. Ha'u atu hatete de'it katak inisiativa ne'e ita hahú iha fulan Juñu, iha 2022 to'o Outubru 2024, ne'ebé mak ita introdús iha eskola, 30 eskola pré-sekundária, ita-nia, iha ba distritu haat, ne'ebé maka ita hili Baucau, Dili, Covalima, no mós RAEOA. Atu identifika be eskola sira-ne'e, ita hahú husi, ita hamutuk ho edukasaun, sira mak identifika eskola sira-ne'e, no ita koko atu implementa ita-nia programa ne'e. I depois target, trajetu husi projetu ne'e maka ita haree liu la'ós de'it estudante, ita haree dehan ita-nia trajetu ne'e ita hakarak dehan estudante sira, tanba iha eskola estudante ne'ebé mak ho idade 11 to'o 14 anos. Maibé ita mós fó treinamentu ba manorin sira, iha profesores sira, no mós estudante sira-nia inan-aman. Oke. Ha'u ko'alia uitoan kona-ba mekanizmu, iha mekanizmu primeiru, ita hahú husi konsultasaun. Ita halo konsultasaun ho stakeholder sira. Primeiru ita halo konsultasaun ne'e, hahú husi konsultasaun ho Ministériu Edukasaun, atu bele identifika eskola-eskola sira ne'ebé mak ita atu halo ita-nia intervensaun ba. Depois de ida-ne'e, ita mós koko atu bele dehan, saida, harii mós, saida, grupu traballu tékniku. Ita sosializa primeiru lai programa ne'e, ita sosializa tiha, i depois ita koko atu bele harii grupu traballu tékniku nian, ne'ebé mak kompostu husi ema-ema ne'ebé mak sira iha servisu iha área, iha prevensaun, no mós responde ba violénsia bazeia ba jéneru. Iha ne'e ita haree katak Ministériu Edukasaun rasik iha laran iha grupu tékniku ne'e, traballu tékniku ne'e. I depois ita iha Alfela, Alola Foundation, iha Fokupers, no seluk-seluk tan ne'ebé mak ha'u la mensiona ida por ida. Iha segundu, depois de ita estabelese buat sira-ne'e hotu, ita mós iha oinsá ita kapasita manorin sira no mós grupu traballu jéneru ne'e. Ida-ne'e, iha grupu traballu tékniku ne'e, ita fó formasaun kona-ba monitorizasaun. Oinsá sira halo monitorizasaun. Wainhira ita implementa projetu ne'e, sira tenke halo monitorizasaun atu bele hatene dehan impaktu husi projetu ne'e ba alunus, ba profesores, ba inan-aman ne'e hanesan. Segundu, ita mós fó treinu, formasaun ba profesores sira. Ita hatene katak ita fó formasaun ba profesores sira, sira atu sai nu'udar ema ne'ebé mak formadór ba kontinua fila fali roll out treinamentu ne'e ba estudante no mós ba inan-aman sira. Iha terseiru, ita haree dehan depois de ida-ne'e, ita implementa. Ita implementa, ita hatene dehan ita identifika tiha ona eskola, iha 30 eskola ne'ebé mak ita identifika, ita hatene iha Dili iha nove eskola, iha Covalima nove, iha Baucau seis, no mós iha RAEOA seis. Depois de ne'e, ita mós iha ona treinamentu ba sira, treinamentu ne'e sei la'ós dehan plan ho Mane Vizaun foun mak direta fó, maibé liu husi mós formadór ne'ebé mak ita prepara tiha ona. Di'ak, kapás loos ba intervensaun sira ne'ebé ita halo husi Plan Internasionál no Mane Vizaun foun. Di'ak, iha ne'e hanesan ohin ha'u rona katak husi Plan Internasionál mensiona halo mós formasaun ba estudante, além de estudante, formasaun mós ba manorin no inan-aman sira. Iha ne'e marka mós ita-nia bainaka reprezentante manorin husi EBC Metinaro, reprezentante manorin sira hotu, karik bele fahe took uitoan kona-ba impaktu saida mak profesora sira hetan ona depois ou no antes, antes no depois de tuir formasaun kona-ba ligasaun ho respeitu. Di'ak, obrigada ba oportunidade ne'ebé fó ba tan ha'u atu ko'alia mós kona-ba iha ligasaun ho respeita, depois no antes, ami profesór sira tuir formasaun ida-ne'e. Di'ak, iha ne'e antes ami profesór sira tuir formasaun ligasaun ho respeita, iha ne'ebá katak tuir dehan katak profesór maibé nia nu'udar ema. Ne'ebé iha ne'ebá kada profesór ida-idak, nia ida-idak ho ninia maneira ne'ebé nia iha, katak maneira ne'ebé ka planu ne'ebé nia lori ona, tuir ninia hakarak, planu ida-ne'e tenke to'o remata. Entaun, iha ne'ebá iha estudante sira barak mak dala ruma sira la rona profesór sira. Profesór ne'ebé oras iha nia atu tama, maibé nia la rona, entaun iha momentu ne'e nia halo violénsia bazeia ba jéneru entre feto no mane mós dala ruma nia halo. Dala ruma nia halo ba labarik ne'ebé minoridade, nia halo tanba nia hakarak matéria ida ka tópiku ida ne'ebé nia lori ohin nia hakarak hotu kedas iha momentu ne'e. Entaun nia halo iha ne'ebá, labarik la tuir oras ne'ebé determina ona katak atu tuir, por ezemplu, tama 8 horas. Labarik bá 8 e tal, entaun nia iha ne'ebá nia haruka duni labarik ne'e fila. Ou bele mós haruka labarik ne'e bá hakne'ak iha kuadru sorin, i bele mós fó karun ba labarik nia ulun. Bele mós hakilar labarik ne'e husi dook. Iha ne'ebá mós bele lori ai baku labarik. Dala barak antes ami seidauk tuir formasaun ida-ne'e, inan-aman bele to'o iha eskola, bele insulta ba profesór sira katak oinsá profesór sira-nia maneira halo ami-nia oan sira bele to'o ulun ne'e bele to'o bubu, balu ne'e to'o bele sira tane sira fila, tan de'it labarik la mai halo tuir profesór ida-ne'e nia hakarak. Ne'e antes ami, ou ka seidauk ami tuir formasaun ligasaun ho respeitu. Entaun iha ne'ebá iha, bele mós kada profesór ida-ida ho ninia maneira ne'ebé nia iha, nia hakarak depois de ezame hotu, ficha de ezame ne'e nia tenke hakerek iha kadernu ka iha livru ida matéria ninian. Maibé estudante ne'e wainhira kuandu profesór ne'e halo tiha avaliasaun hotu, korrije tiha hotu matéria ezame ida-ne'e, wainhira nia la halo, maka profesór ida-ne'e primeiru nia fó kastigu uluk lori sira ba iha limpeza. Segundu, mai fila fali, semana oin fila fali mai, labarik ne'e hanesan TPC ida ba sira, maibé sira la halo, entaun haruka labarik ne'e hakne'ak husi dook bele to'o mai iha sala. Ida-ne'e maka ami sempre halo antes ou seidauk tuir formasaun ligasaun respeitu ida-ne'e. Entaun depois de ami tuir tiha formasaun ligasaun ho respeita, ami hatene ona oinsá atu bele respeita ami-nia estudante sira iha ami ida-idak nia eskola. Ha'u la hatene iha kolega sira-nia eskola seluk-seluk, ha'u mós la bá, ha'u la haree ho matan, maibé liuliu iha ami-nia eskola. Iha ne'ebá ami sira ne'ebé tuir formasaun, ami iha profesór na'in-tolu. Ne'ebé kada eskola karik hotu-hotu iha hanesan, profesór na'in-tolu mak tuir, ami sempre fó hanoin hela ba ami-nia kolega sira ne'ebé sira seidauk tuir formasaun ida-ne'e. Sira seidauk tuir formasaun tanba sira la hatene, tanba ami profesór sira-ne'e ami ko'alia ba mai hanesan moris iha violentu nia laran. Moris iha violentu tanba hahú husi 1975 ita komesa hahú moris ona, ita mós moris ona iha violentu nia laran, entaun to'o fali mai 99 i to'o fali mai 2006, entaun profesór sira mós hanesan buat ida karik ema ne'ebé halo ba sira, la hatene dala barak mós sira bá hanorin, sira bele halo ba estudante sira ne'ebé la tuir sira-nia hakarak. Entaun ami sempre fó hanoin ba sira katak ita respeita ita-nia estudante sira, ita kuidadu sira-nia dignidade hanesan mós ita. Ne'ebé iha ne'ebá ami sempre ko'alia ho sira, tantu profesór ka profesora, ami fó hanoin ba sira katak ligasaun respeita xave ne'ebé importante tebes ba ita profesór, kada profesór ida-ida, atu bele hela ho ita, atu nune'e oinsá ita-nia estudante sira-ne'e, maske sira mai tarde ka, maske sira mai tuir aula ona ita-nia esplikasaun maka sira ladún másimu tuir ka, sira pasivu hela mós, ita respeita nafatin sira, tanba ita la tau labarik ida iha kotuk no labarik ida iha oin. Ita foti sira hanesan. Ida-ne'e maka ami sempre fó hanoin hela ba ami-nia kolega sira ne'ebé seidauk tuir formasaun. Di'ak, inisiativa ne'ebé hatudu ona influénsia iha área ambiente eskola nian ba iha manorin sira seluk atu bele mantein ita-nia kultura respeitu no oinsá ita atu bele tane ita-nia norma igualdade jéneru iha ambiente eskola nian no komunidade. Tuirmai ba iha parte edukasaun nian. Hanesan ohin ita rona ona katak husi mekanizmu implementasaun ne'ebé iha, ita hala'o la'ós de'it ba iha estudante maibé ba manorin no mós nia inan-aman, no mós fó ona impaktu ne'ebé pozitivu, mudansa ba atitude ka hahalok husi manorin sira no estudante sira iha ambiente eskola. Husi parte edukasaun nian oinsá ita atu haree iha kurríkulu ne'ebé daudaun ne'e iha, liuliu ba iha terseiru siklu nian, ita atu haforsa liután kona-ba asuntu igualdade jéneru no prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. No tempu ha'u entrega ba iha edukasaun nian, ha'u fó minutu 2. Pertinente tebes. Primeiru, atu fó hanoin hikas fali katak ita-nia kurríkulu ne'e faze ba, agora faze ba datoluk ona. Primeiru faze ida ne'ebé ita mai iha tempu UNTAET nian, ita uza kurríkulu nivel eskolaridade hahú husi edukasaun pré-eskolár, ensinu báziku, to'o ensinu sekundáriu, ita uza tranzisaun kurríkulu Indonézia nian. Depois iha 2008 mai to'o 2010, ita hahú ona dezenvolve ita-nia kurríkulu rasik. Tantu hahú husi ensinu báziku, ita hahú husi edukasaun, deskulpa, edukasaun pré-eskolár, ensinu báziku, primeiru siklu, segundu siklu, ita halo reforma kurríkulu iha 2014, ita uza ona kurríkulu ne'ebé ita dezenvolve foun. Mas kurríkulu ba terseiru siklu, hanesan ohin nian, ita-nia polítika edukasaun ne'e 9 anos eskolaridade. Iha três siklu ensinu báziku ne'e. Primeiru siklu ne'e, primeira klase to'o kuarta klase. Segundu siklu, kintu anu to'o sestu anu. Terseiru siklu, sétimu até nonu anu. Daudaun ne'e ita iha tempu ona, natoon ona para ita atu haree fila fali atu oinsá atu dezenvolve, atu reforma kurríkulu terseiru siklu tanba mais de 10 anos ona, ne'e tempu natoon ona para ita atu haree fila fali oinsá ita atu reforma kurríkulu terseiru siklu. Mas antes ha'u ko'alia kona-ba kurríkulu terseiru siklu, ko'alia kona-ba violénsia, ko'alia kona-ba étika, kona-ba atitude, liuliu kona-ba violénsia. Ita-nia Parlamentu ratifika tiha ona direitus labarik nian, ita nein rezerva artigu ida, ita ratifika tomak. Ne'ebé iha eskola, iha Ministériu Edukasaun, hahú kedas 2008 mai leten, ita komesa lansa ona zero violénsia ba eskola. Ne'e la'ós buat foun, mas ita lansa ona. Mas na realidade, iha prátika balu ke seidauk, ne'e presiza ita mellora didi'ak liután. Buat seluk, ita-nia polítika edukasaun ne'e polítika inkluzivu. Katak edukasaun ne'e la haree ba ras, la haree ba seksu, ou jéneru, ou feto, ou mane, la haree ba klase sosiál, la haree ba kondisaun fíziku. Ita inkluzivu. Ha'u fó ezemplu, ita la separa, iha aulas, ita la separa be ita-nia oan sira ho nesesidades espesiais, ita tenke separa iha fatin seluk. Ita-nia kurríkulu ne'e kurríkulu inkluzivu. Kurríkulu ba sira hotu, ema hotu iha asesu hanesan, iha parte hotu kurríkulu ita dezenvolve, oinsá ema asesu iha iguál. Ita rekoñese katak ita presiza mellora oinsá implementa kurríkulu ne'e. Ne'e iha momentu ne'e oportunidade para oinsá ita atu integra dokumentu sira ne'ebé liga ba, liuliu liga ba ligasaun ho respeitu. Ami ekipa reforma kurríkulu, ne'e mai husi peritus nasionál ho internasionál, agora hela haree dokumentus ne'ebé hakerek draft ligasaun respeitu, oinsá atu integra dixiplina ida ne'ebé. Ezemplu, iha saúde bem-estar, saúde moris di'ak, iha dokumentus balu hakerek dehan rahun di'ak, mas ohin ha'u konsulta ho maluk balu dehan, Tetun di'ak liután moris di'ak. Ita mós haree, iha terseiru siklu ne'e, ita-nia oan sira, ema hatete dehan idade ne'ebé iha tranzisaun, puberitas. Entaun, iha matéria biolojia, oinsá aprende ninia an rasik. Iha oinsá aprende biolojikamente iha matéria ida be saúde reprodutiva. Ne'e ita la distingue ligasaun respeita ne'e entre feto ou mane, ita oinsá kurríkulu bele absorve katak iha kurríkulu ne'e integra buat, kalau kurríkulu tuan ita fokus ba kognitivu. Oinsá labarik aprende dekór, depois teste nia hatene. Mas kurríkulu ida foun, além de kognitivu, oinsá dezenvolve ema nia soft skill. Oinsá ema respeita malu, oinsá ema iha abilidade liga malu, kolabora malu. Hanoin ne'e importante. Hanoin dokumentu sira-ne'e, graças a Deus, ami-nia grupu, husi kurríkulu nia grupu, hamutuk ona ho ekipa, oinsá sira haree hela, oinsá atu integra, la'ós integra iha dixiplina ida de'it, dixiplina ne'ebé mak ligadu, sira sei haree relevante, sira integra ba. Mas iha dokumentu ne'e rasik, iha buat balu ke ita, iha terseiru siklu ne'e mós, ita haree psikolojikamente, labarik idade, ita haree took. Ida ne'ebé mak ita bele integra ba kurríkulu ne'e. Mas iha buat balu ita hela nafatin, hanesan ita ko'alia baibain. Iha buat balu hela nafatin para atu hanesan matéria ba estrakurrikulár. Ne'e mak ita, ne'e ba inan-aman sira, ba komunidade edukativa, ba profesór sira. Hanoin sira agradese, tanba ita durante ne'e ita servisu hamutuk. Hanoin ha'u-nia esplikasaun provizóriu mak ne'e. Obrigadu. Di'ak, agradese tebes ba iha Ministériu Edukasaun, tanba fó ona informasaun ne'ebé pozitivu no konsiderasaun ba implementasaun husi manuál ligasaun ho respeitu atu konsidera ba iha integrasaun ba revizaun kurríkulu ne'ebé daudaun ne'e husi parte Ministériu Edukasaun halo hela revizaun ba. No daudaun ne'e ha'u atu dada lia uitoan fali ho parte C nian. Hanesan ohin ita rona katak esplikasaun husi edukasaun, kurríkulu ida antes ne'e ita implementa daudaun ona kona-ba valór no prinsípiu sira husi igualdade jéneru ne'e husi tempu Indonézia até agora no daudaun ne'e ita presiza para oinsá atu hariku liután informasaun atu halo melloramentu liután ba implementasaun prinsípiu hirak ida-ne'e. No iha ne'e atu rona husi C katak oinsá observasaun husi parte C nian, liuliu iha Departamentu Prevensaun Violénsia Bazeia ba Jéneru, kona-ba prosesu implementasaun asuntu igualdade jéneru iha setór edukasaun nian. Fatin, ha'u fó tempu minutus 2. Ya, obrigadu ba perguntas. Ita ko'alia kona-ba implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. I Ministériu Edukasaun hanesan implementadór ba polítika ida-ne'e. I iha ne'e iha kedas knaar no papél importante Ministériu Edukasaun nian, maka oinsá atu entrega prevensaun primária iha setór edukasaun. Agora, iha pilár prevensaun primária ne'e, kona-ba oinsá atu hapara violénsia molok akontese, no foka hodi muda normas, prátikas, no mós estrutura sira ne'ebé maka muda, sira hamosu dezigualdade ba jéneru. I papél Ministériu Edukasaun nian maka promove relasaun ne'ebé saudavel no mós seguru, no valores ne'ebé respeita igualdade jéneru. Segundu, asegura adolexente sira iha koñesimentu di'ak kona-ba saúde seksuál no mós saúde reprodutivu. I terseiru maka servisu ho edukadór sira, sira-nia koñesimentu, asa sira-nia koñesimentu kona-ba abilidade iha implementasaun formasaun ba kurríkulu, i kona-ba igualdade jéneru no mós prevene violénsia. Ba programa prevensaun primária ne'e ba eskola, hahú husi tinan 2022 to'o 2023, implementa ona ba totál ba benefisiáriu husi ba programa prevensaun primária ne'e ba eskola sekundária, pré-sekundária no mós ensinu superiór, hamutuk 44.533 ne'ebé benefisia ona. Husi totál ne'e, feto 25.547, no mane 18.986. I no mós manorin na'in no dirijente sira husi Ministériu Edukasaun rasik mós, husi 2022 to'o 2023, hamutuk 4.330, no mane, feto 2.290, no mane 2.120. Bem, Di'ak loos observasaun husi parte C nian kona-ba implementasaun prinsípiu no valór igualdade jéneru ba iha setór edukasaun nian. No programa ida-ne'e ohin ita rona ona intervensaun ne'ebé furak tebes husi ita-nia oradores sira hotu. No iha ne'e ita husi audiénsia sira, ita mós hakarak atu rona liu, iha marka prezensa husi UN Women, hanesan mós doadór, aleinde doadór, hanesan suporta tékniku ba implementadór plenu Mane Vizaun Foun. Karik husi UN Women, bele fahe uitoan finansiamentu ba programa Ligasaun ho Respeitu ne'e rasik no tanbasá ita fó finansiamentu ba iha implementasaun programa ne'e rasik. Ha'u fó tempu minutus 2. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade, perguntas ne'ebé kapás no di'ak tebes. Kona-ba finansiamentu husi programa Inisiativa Spotlight, deskulpa, ba programa Halo Ligasaun ho Respeitu. Hakarak atu konta ninia istória uitoan katak programa Halo Ligasaun ho Respeitu ne'e hahú implementa iha Timor-Leste ne'e iha 2018. Entaun, iha momentu ne'ebá hetan fundus husi governu Austrália, DFAT, i nune'e mós husi governu Koreia nian. Entaun, iha momentu ne'e, iha altura ne'ebá ninia implementasaun ne'e iha ninia modalidade pilotajen, ne'ebé maka implementa ba iha eskola tolu. Eskola tolu ne'ebé maka husi munisípiu rua, eskola ida iha Likisá, no eskola rua iha Dili. Entaun, ho fundus orsamentu ne'e serka de rihun 160, ne'e ba iha tinan rua. Entaun, com certeza, iha momentu ne'ebá implementa diretamente husi UN Women. Ne'ebé maka ho koordenasaun di'ak metin ho Ministériu Edukasaun, nune'e mós ho SEI. Entaun, depois de nia implementasaun, haree ba dehan katak programa ne'e útil tebes i benefisia tebes estudantes manorin no kanorin sira, i depois inan-aman sira. Entaun, Ministériu Edukasaun hamutuk ho SEI mós propoin katak ida-ne'e bele implementa mós ba iha eskola sira seluk. Entaun, wainhira implementa ba iha eskola seluk, maka mosu projetu boot rua. I primeiru maka projetu Inisiativa Spotlight, ne'ebé maka hetan orsamentu husi Uniaun Europeia. Iha momentu ne'ebá, nia projetu ne'e rasik hahú iha 2019 to'o iha 2023. Ne'ebé maka iha momentu ne'ebá mós, iha programa ne'e foka mós ba iha programa ida, prevensaun violénsia kontra feto no labarik feto iha eskola, espesifikamente ba iha programa Halo Ligasaun ho Respeitu. Entaun, ninia implementasaun iha ne'ebá momentu ne'e la'ós ona implementa diretamente husi UN Women, maibé halo kolaborasaun no koordenasaun hamutuk ho Fundasaun Alola, hamutuk ho Mane Vizaun Foun. Implementa formasaun ida-ne'e ba iha eskola 15, iha munisípiu tolu, munisípiu ne'e maka munisípiu Ermera, munisípiu Bobonaro i munisípiu Viqueque. Kada munisípiu iha eskola lima. Entaun, iha tinan tuirmai mós, iha 2020 to'o 24, iha projetu mós, projetu Together for Equality, hamutuk ba igualdade. Entaun, iha programa, iha projetu ne'e rasik mós, iha programa prevensaun ba violénsia kontra feto no labarik feto iha eskola. Ne'ebé foka liu, ou partikularmente ba iha programa Halo Ligasaun ho Respeitu. Ne'ebé maka iha 2022, asina partnership agreement ho Plan Internasionál Timor-Leste, ho Mane, ho Vizaun Foun, ne'ebé mak nia fundus ne'e mai husi KOICA, atu implementa no haluan liután formasaun ida-ne'e ba iha eskola 30. 30. Ne'ebé maka ohin hanesan mensiona tiha ona katak iha munisípiu tolu, inklui Oekusi. Oekusi, Dili, Covalima, Baucau, no Oekusi. Entaun, agora ita haree ba husi formasaun sira-ne'e hotu, i ninia to'o agora, ita implementa tiha ona programa Inisiativa Spotlight ne'e iha eskola hamutuk 48. 48. Ne'ebé ha'u hanoin, hanesan ohin istorikamente, maka hanesan ne'e, i depois ninia doadór, ba fundu sira-ne'e mak husi governu Koreia, husi governu Austrália, i husi Uniaun Europeia. Di'ak, ita hakarak atu rona mós husi parte PLEI nian. Fahe uitoan konteúdu saida de'it mak ita iha ita-nia manuál ligasaun ho respeitu ne'ebé mak ita introdús ona ba iha ita-nia trajetu eskola sira, hahú husi inísiu no to'o mai iha PLEI no Mana Vizaun Foun ho totál eskola hamutuk 45. Karik bele fahe took uitoan konteúdu saida de'it mak ita iha manuál ne'e. Oke. Ha'u, tuir iha manuál ne'e ita adapta fila fali manuál ne'ebé mak hanesan ohin maun Dario hatete katak, manuál ne'ebé mak uluk implementa husi Alola Foundation no mós Mana Vizaun Foun. Maibé iha ita-nia implementasaun agora daudaun ne'e, ita mós halo revizaun uitoan. Ita revizaun uitoan, ita mós aumenta tópiku foun ida ne'ebé cyberbully. Ne'ebé mak ita hatete katak intimidasaun iha média sosiál. Ida-ne'e katak iha laran ne'e iha konteúdu ne'e iha tópiku hitu iha laran, ne'e inklui mós igualdade gender, komunikasaun ho respeitu, norma sosiál sira-ne'e, cyberbullying, ho seluk-seluk tan ne'ebé mak ita hanoin dehan ida-ne'e, tópiku-tópiku sira-ne'e relevante tebes ba estudante sira atu bele aprende. Ha'u hatete dehan módulu ne'e kan iha tolu ya, módulu ba manorin ne'e lebih ke TOT, hanorin oinsá sira prepara sira atu sai fasilitadór ba kontinua fila fali ba estudante sira, iha módulu mós ba inan-aman, no mós módulu rasik ba estudante. Tanba sá mak ita halo paralel hanesan ne'e? Tanba ita hakarak dehan wainhira estudante sira aprende iha eskola, wainhira nia bá uma mós iha, nia bele iha environmentu ne'ebé maka di'ak. Tanba dala ruma environmentu iha uma mós la suporta labarik sira. Ida-ne'e maka buat ida violénsia ne'e sempre mosu. Tanba ne'e maka ita hanoin dehan além de ita fó treinamentu ba estudante, ita mós tenke fó treinamentu ba inan. Iha koñesimentu ne'e mak tenke hanesan husi inan-aman, para oinsá sira liga atau sira halo relasaun ho sira-nia oan sira, i depois mós ba manorin sira. Oinsá manorin sira bele iha atitude ne'ebé maka ho kria ambiente ne'ebé mak di'ak ba iha eskola, nune'e labarik sira bele aprende ho di'ak. Bem, kapás tebes konteúdu husi manuál ligasaun ho respeitu, i ne'e, ba profesora, atu rona husi profesora katak, oinsá sentimentu husi profesora nian, wainhira atende tiha formasaun ne'e no tuir TOT kona-ba konteúdu husi manuál ligasaun ho respeitu, oinsá sentimentu profesora nian, hodi fasilita hatutan fali matéria sira-ne'e ba ita-nia estudante sira, kompara ho matéria sira ne'ebé iha pratikamente profesora sira lori hanorin ba alunu sira. Di'ak, obrigada, obrigada ba oportunidade ba dala rua ne'ebé fó ba tan ha'u atu ko'alia kona-ba iha ligasaun ho respeitu ne'ebé ami simu ona, ami sei bá fó tutan ba ami-nia oan sira, tuir ami profesór sira ne'ebé iha sentimentu ka simu ona formasaun. Entaun iha ne'e, iha, depois de ami tuir tiha formasaun ligasaun ho respeitu, ami ida-idak fila ba ami ida-idak nia uma, ami mós sei iha ne'ebá sei prepara tópiku sira ne'ebé ami hetan no simu ona husi PLEI Internasionál Timor nian ne'ebé fó ona ba ami. Entaun iha ne'e ami bá enkaixa iha matéria sira ka planu sira ne'ebé ami halo, ami fó hanorin ba ami-nia oan sira kona-ba oinsá sira bele respeita malu, sira bele lori malu, sira bele hatene kuidadu mós sira seluk nia dignidade hanesan mós ita umana. Entaun iha ne'ebá, ba labarik sira ne'ebé ami fó hanoin ka sira mós tuir ona formasaun, iha ne'ebá kada eskola estudante hotu-hotu iha 35 maka sira tuir formasaun ida-ne'e. Hanesan ohin PLEI Internasionál mós ko'alia ona kona-ba katak la to'o de'it ba iha labarik sira no la to'o de'it ba iha ami mestre sira. Maibé to'o mós iha inan-aman momentu sira mai tuir hotu formasaun ida-ne'e, oinsá ami bele servisu hamutuk nafatin atu lori ita-nia oan ka estudante sira-ne'e ba futuru ida ne'ebé di'ak tuir formasaun ne'ebé ita no ami simu ona. Ne'ebé tuir ha'u-nia sentimentu katak ligasaun ho respeitu ne'e depois de ami tuir, ami fila fali ba iha ami ida-idak nia eskola, ami foti ami-nia oan sira-ne'e hanesan. Ami la hanesan ohin dehan ona katak la tau ida iha kotuk, maibé sira-ne'e ami foti hanesan. La'ós dehan ida-ne'e mak di'ak liu, ida-ne'ebá mak di'ak liu, maibé ami foti sira hanesan tanba sira mós ema umana ida hanesan ita. Atu nune'e kuidadu sira la hamosu violénsia iha momentu ne'ebá. Tanba violénsia liafuan ida ita hasai, ita liga ba violénsia, iha violénsia ida rua. Ne'ebé iha ne'ebá katak ita hakilar labarik ida, entaun komesa mosu ona violénsia cyberbully, bully labarik ona. Ita mós iha ne'ebá viola ona labarik nia direitu kona-ba violénsia psikolójika komesa mosu ona iha ne'ebá. Entaun, ami tuir formasaun ida-ne'e kapás tebetebes ba ami. Ami fila fali ba iha ami-nia eskola, ami fó hanoin nafatin ba estudante sira, wainhira kuandu sira liafuan ne'ebé sai mai maka hanesan la respeitu malu, ami sempre fó hela nafatin reparasaun ba sira-nia liafuan, ka hanesan repara sira-nia liafuan para sira labele kontinua nafatin ida-ne'e, se bele karik redús no redús to'o liafuan ida violénsia ne'e bele lakon iha sira-nia ibun. Ida-ne'e mak tuir ha'u-nia sentimentu. Obrigada. Di'ak, sentimentu ne'ebé di'ak loos kona-ba atende ka tuir formasaun kona-ba ligasaun respeitu. No iha ne'e ohin ha'u nota katak konteúdu husi manuál ligasaun respeitu ne'e ita mós iha kona hanorin kona-ba igualdade jéneru, prevensaun violénsia bazeia ba jéneru, no mós liga mós kona-ba komunikasaun relasaun ne'ebé respeitozu, no cyberbullying. No iha ne'e ba iha parte edukasaun nian. Hanesan ohin ita mensiona ona katak daudaun ne'e ita iha hela prosesu revizaun ba kurríkulu terseiru siklu nian. Karik ita bele atualiza took nia prosesu ba revizaun ida-ne'e ne'e to'o iha ne'ebé ona? Oh, iha oportunidade ne'e hakarak fó sai ba públiku, revizaun ba kurríkulu, ou reforma kurríkulu terseiru siklu ne'e, ita ninia etapa ne'e hanesan ne'e. Antes ne'e ita halo assessment. Assessment ita halo hotu ona, assessment ne'e mak deskobre nesesidade reforma ne'e oinsá. Kuandu ita deskobre tiha nesesidade reforma ne'e, ita tau target, objetivu. Kurríkulu ida be terseiru siklu ne'e oinsá. Ninia finalidade oinsá, saida mak ita hakarak husi kurríkulu ninia implementasaun ho nia rezultadu. Entaun, etapa agora, ita dezenvolve ona programa, ema syllabus ou programa kurrikulár, ita dezenvolve ona karga orária, agora ita tama ona ba hakerek konteúdu manuál kada dixiplina. Tantu manual do aluno, manual do professores. Agora ita dezenvolve daudaun ona. Ita-nia target, fim do ano ne'e, manuál ba sétimo ano ita finaliza. I ita hahú implementa iha 2026, ou ita gradualmente ita implementa. Buat ida ha'u atu subliña ne'e mak ne'e, ita-nia kurríkulu ida foun ne'e, uluk kurríkulu tuan, ha'u la hatete dehan kurríkulu tuan sala, mas kurríkulu tuan mai ho nia tempu. Dezenvolve ho previzaun tempu momentu ne'ebá. Kurríkulu foun, ita maluk sira hatene katak ita tenke adapta, halo inovasaun iha globalizasaun ne'ebé agora la'o. Ezemplu ki'ik mak ne'e, uluk kuandu profesór sira hanorin, ladún iha internet. Agora, oinsá ita integra dijitalizasaun iha sistema kurríkulu ne'e. Ne'e buat importante. Konseitu kurríkulu foun ba sékulu 21, alunu sai sentradu, eh? Sentradu ba alunu. Kurríkulu tuan, uluk profesór hatene buat hotu, profesór ne'e ko'alia buat hotu. Ho sentradu ba alunu ne'e, kurríkulu foun ne'e, atu hatete dehan, profesór ne'e sai parseiru alunu nian. Profesór ne'e sai mentor, sai motivadór alunu nian. Kurríkulu foun ne'e inkluzivu. Signifika saida? Ita iha sistema avaliasaun ida ne'ebé ita énfaze liu avaliasaun formativa. Oinsá profesór bele koñese ita-nia oan ida-idak ho nia difikuldade oioin. Hanoin ida-ne'e atu atu hatete saida, atu hatete katak kuandu profesór koñese didi'ak alunu ida-ida, tanba alunu ida-ida mai ho ninia kapasidade la hanesan, la hanesan uluk be ezame hotu tiha, ó pasa, ó la hatene, ó hela, mas agora ita-nia aprosimasaun diferente. I ha'u fila fali ba kotuk uitoan, kona-ba violénsia. Ha'u-nia violénsia ne'e multifaktor. Agradese tanba husi parte parseiru sira haree ona katak fatór ida mak alunus, fatór ida manorin, fatór ida sosiedade. Alunu, ami haree took dokumentus ne'e, ida ne'ebé mak integra iha kurríkulu, ida ne'ebé mak atu liga ba hanorin iha alunu sira. Ba profesór sira, ne'e importante, tanba dala ruma ita hanorin alunu di'ak, mas atitude, étika profesór sira mós problema, ita la konsege. Dala ruma ita kolega profesór sira hakarak hadi'a buat hotu, mas iha sosiedade, ita-nia oan sira moris ba ambiente ladún favoravel atu dezenvolve, atu hadi'a situasaun ida-ne'e, dala ruma labarik sira mai mós problema nafatin. Ne'e multisetór, multifaktor, edukasaun fokus ba ida ne'ebé liga ba alunu, profesór. Ne'e, hanesan ha'u repete, ne'e importante tebes, i ita nafatin oinsá atu integra manuál ne'e ba dixiplina relevante sira. La'ós dixiplina ida de'it, dixiplina hotu. Hanoin mak ne'e de'it, obrigadu. Di'ak, obrigada barak husi edukasaun nian. Sin, husi manuál ida-ne'e ne'e pertinente tebes ba iha parte edukasaun, atu integra ba iha dixiplina ne'ebé relevante ho tópiku sira ne'ebé iha konteúdu manuál ligasaun ho respeitu. No hanesan ohin ita rona ona katak husi edukasaun esplika ona kona-ba nia prosesu husi revizaun kurríkulu terseiru siklu ne'ebé mai ona ho konseitu ne'ebé inovativu tebes. No iha ne'e, hakarak atu rona husi SEI, oinsá ho SEI nia pozisaun hodi asegura duni kurríkulu ida-ne'e ne'e, kurríkulu edukasaun ida-ne'e implementa duni tuir prinsípiu no valór husi igualdade jéneru nian. Di'ak, atu asegura katak Ministériu Edukasaun ne'e implementa duni polítika igualdade jéneru ka lae, ida-ne'e, SEI servisu hamutuk ho Ministériu Finansas, kada tinan, wainhira planu asaun anuál ministériu hotu-hotu tama iha Ministériu Finansas, Ministériu Finansas haruka mai SEI, SEI halo analiza haree ba perspetiva orsamentu sensivel ba jéneru, tuir programa, subprograma no atividade sira. Ida-ne'e, wainhira SEI halo analiza hotu, karik hosi Ministériu Edukasaun mak la konsidera polítika igualdade jéneru iha PAA, SEI rekomenda, halo rekomendasaun atu Ministériu konsidera. I aleinde ida-ne'e, SEI mós hola parte iha Komisaun Revizaun Orsamentu iha nivel tékniku, atu hodi diskute haree katak se karik la konsidera husu para Ministériu atu konsidera ida-ne'e. I nivel polítiku mós, nafatin ami-nia Sekretáriu Estadu ba Igualdade hola parte atu hodi fó atensaun nafatin katak polítika igualdade jéneru ne'e importante atu konsidera iha planu anuál, iha instituisaun Estadu tomak, no mós liuliu ba Ministériu Edukasaun hanesan na'in ba implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, liuliu liga ho kurríkulu jéneru. Di'ak loos rona pozisaun husi SEI nian kona-ba asegura ita-nia implementasaun prinsípiu no valór igualdade jéneru ba iha setór edukasaun nian. No ne'e ohin ita rona ona katak interesante loos tebes husi implementasaun programa ida-ne'e husi ita-nia parseiru sira no fó ona impaktu ne'ebé di'ak ba ita-nia partisipante sira hotu no husi edukasaun mós konsidera tebes kona-ba konteúdu husi manuál ligasaun respeitu ba iha kurríkulu daudaun ne'e halo revizaun. No ne'e hakarak atu rona husi UN Women mós kona-ba oinsá UN Women nia kontinuasaun apoiu ba programa ligasaun ho respeitu ne'e ba iha futuru mai. Bem, agora daudaun ita iha faze projetu ne'ebé ka implementa atu iha ona tempu, iha ona nia ninin hotu. Entaun, normalmente wainhira kuandu lansa kolaborasaun no servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, ita asina nota entendimentu ida ka Memorandum of Understanding. Iha ne'ebá, iha Memorandum of Understanding iha ne'ebá ne'e, iha kláuzula ida ka pontu ida importante ne'ebé maka enfatiza liu kona-ba iha institusionalizasaun manuál halo ligasaun ho respeitu ne'e iha kurríkulu nasionál. I grasas a Deus, agora daudaun ita iha konsultasaun, iha prosesu konsultasaun, diskute ona kona-ba ida-ne'e, i atu integra mós iha kurríkulu nasionál, ba kurríkulu nasionál ba iha terseiru siklu. Ne'ebé mak ha'u hanoin agora daudaun servisu hamutuk ho Plan Internasionál, hamutuk mós mane ho Vizaun Foun, i servisu hamutuk ho ekipa husi edukasaun nian, oinsá atu bele integra. Atu bele integra manuál halo ligasaun ho respeitu ne'e iha kurríkulu nasionál. Entaun, se karik agora ida-ne'e implementa ona, se karik ida-ne'e tau ona ba iha ita-nia kurríkulu, quer dizer que ida-ne'e sei implementa nasionalmente. Implementa iha territóriu Timor laran tomak, eskola hotu ne'ebé iha nivel terseiru siklu. Ohin hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak agora daudaun eskola 48 ne'ebé maka benefisia husi programa ida-ne'e. Entaun eskola barak mak seidauk. Entaun ne'e dehan katak manuál ida-ne'e sei foun. Se karik ne'e integra ona ba iha matéria ida saúde no bem-estar ou saúde no moris di'ak, entaun karik suporta ida ne'ebé maka UN iha posibilidade atu bele suporta, maka fó apoiu tékniku ba iha karik formasaun ba iha manorin sira. Ne'e bele sai opsaun ida. Formasaun ba iha manorin sira, para depois oinsá atu bele kapasita sira, atu bele entende didi'ak, atu bele integra ne'e iha sira-nia koñesimentu, iha mós sira-nia aplikasoens. Para depois oinsá ita implementa. Entaun, hanoin ida-ne'e bele sai opsaun ida para ita bele suporta. Iha ne'e, iha bele iha forma de apoiu tékniku ou bele mós iha orsamentu. I segundu, hanesan ohin ita dehan tiha ona katak ita-nia implementasaun manuál ne'e uza modelu ekolójiku sosiál ka ou ita uza saida, iha sistema edukasaun agora ke ita dehan collaborative approach, aprosimasaun kolaborativa. Entaun, ita mós iha manuál ida ne'ebé dezeña espesifikamente ba iha inan-aman sira, parentalidade pozitivu. Ida-ne'e mós ita bele karik iha posibilidade servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, i depois mós hamutuk ho SEI, karik ita bele halo mós kontinua formasaun ida-ne'e. Para depois wainhira labarik sira hetan tiha iha eskola, fila ba uma, sira nafatin mós esperiénsia hanesan karik ambiente seguru, ambiente saudavel iha eskola ne'e, sira bele esperiénsia mós iha uma. Entaun, hanoin karik ida-ne'e bele sai meius de suporta ne'ebé mak iha posibilidade, i UN Women bele haree, no bele servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, i no mós ho SEI, para depois oinsá ita bele hamutuk servisu ida-ne'e, kontinua servisu, kontinua suporta malu, para depois atu bele lori, atu bele kria ambiente saudavel iha uma, eskola, no mós iha komunidade i sosiedade. Ha'u hanoin mak ne'e resposta sira. Bem, komitmentu ne'ebé pozitivu tebes husi UN Women mai iha kontinuasaun ba ita-nia programa ne'e. Hanesan ohin ita rona ona katak UN Women sei iha komitmentu kontinua atu apoiu tékniku, aleinde tékniku bele mós iha apoiu orsamentu ba iha parte edukasaun no parseiru dezenvolvimentu sira seluk. Di'ak, obrigada. Ida-ne'e mak ita-nia sesaun dahuluk ba dada lia ohin loron nian. No ita sei fila fali mai iha minutu balun. Ha'u tuir treinamentu ka projetu implementasaun iha mudansa iha eskola no iha família. Se antes ha'u seidauk tuir treinamentu ida-ne'e, ha'u mai eskola ha'u nakar, profesór sira esplika ha'u la rona, profesór fó TPC ha'u la halo, ha'u bá uma ha'u badiu. Depois ida-ne'e ha'u tuir treinamentu ida-ne'e, ha'u sai husi uma ha'u ko'alia ba inan-aman, depois ha'u mai eskola, profesór sira fó TPC ha'u halo, fó ezersísiu ha'u halo, depois mestre sira esplika, ha'u rona, ha'u tuur hakmatek hodi rona. Antes ne'e, ne'e seidauk hetan formasaun ne'e, hanesan dala ruma ita ko'alia, hanesan ne'ebé hatudu oin boot kansa ka, maibé kalau iha formasaun ne'e hetan, entaun hanesan nia buat sira-ne'e hanesan ladún, ya, ladún aplika ho buat sira uluk, maibé ne'e hanesan mudansa uitoan ba nia hahalok uitoan. Iha. Ha'u tuir tiha formasaun ne'e, ha'u mós sente katak buat ne'e di'ak, entaun ha'u mai uma ha'u aplika fali tuir buat ne'ebé mak ha'u aprende ona iha formasaun nia laran katak ha'u ladún hirus ona sira, ha'u la baku sira, sira halo sala karik ha'u ko'alia ho lian ne'ebé maka neineik. Iha ne'e antes ha'u tuir ligasaun ho respeitu. Iha ne'e kuandu tama ha'u labarik sira halimar ami sempre hakilar. Dala ruma ami fó karon ba sira-nia ulun. Dala ruma ami ku'u. Dala ruma ami si'ak sira, no duni sira sai husi aula. Dala ruma ami haruka sira hakne'ak iha kuadru nia sorin. Iha ne'e, depois de ha'u tuir tiha treinamentu ba iha ligasaun ho respeitu, ha'u koñese no hatene ona saida mak violénsia ne'e. Saida mak violénsia. Ne'ebé iha ne'e, ha'u tuir tiha ligasaun ho respeitu ida-ne'e, ha'u hahalok ida ohin ha'u sita ba ne'e, ha'u la halo ona. Maibé ha'u tama ha'u ko'alia didi'ak ho sira, no matéria la'o hanesan baibain. Ha'u-nia mensajen ba inan-aman sira hotu, karik halo ita atendimentu ba ita-nia oan sira, labele haree ba sira ida ne'ebé feto ka mane, maibé sira tenke iha hotu, hetan hotu iha edukasaun. Se lae dehan ita-nia oan fatin feto mak di'ak, mane ladún di'ak, mane mak di'ak, feto ladún di'ak, lae. Maibé ita-nia oan feto no mane tenke hetan hotu área edukasaun para sira mós bele komprende saida maka respeita, saida maka di'ak no aat ne'e sira bele komprende di'ak iha ne'ebá. Ha'u-nia esperansa ba iha futuru, ba labarik sira ka estudante sira ne'ebé iha EBC Metinaro ne'e, ha'u-nia esperansa ba sira katak matéria sira ka ligasaun ho respeitu ida-ne'e, ami simu, ami mai fahe ba sira atu nune'e iha futuru sira-nia hahalok sira ne'ebé aat, hanesan buli malu, tolok malu, hakilar malu, konta malu. Ida-ne'e ami hakarak ne'e, ida-ne'e tenke lakon ba iha futuru. Atu nune'e halo hahalok ida ne'ebé halo maka respeita malu, tulun malu, ajuda malu. Ida-ne'e mak ha'u-nia esperansa ba iha futuru ba aban-bainrua. Ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia maluk sira ne'ebé otas hanesan ho ha'u, tenke badinas ba eskola, tenke badinas estuda, tenke badinas mai loroloron, mai eskola loroloron, tuir atividade, tuir treinamentu ka extra. Hodi halo di'ak ita-nia futuru. Ba profesór, kolega sira hotu iha Timor laran tomak, ha'u-nia mensajen badak ba ita hotu, katak hahalok sira ne'ebé ita sempre halo iha atividade aprendizajen nia laran, dala ruma ita halo violénsia fíziku ba iha estudante sira, ka violénsia bullying labarik sira. Entaun iha ne'e, se di'ak liu ne'e ita halo lakon, tanba bazeia ba iha ita-nia hahalok sira ne'ebé ita halo, ita si'ak sira ida-ne'e tama iha violénsia hotu. Ita hakilar sira ne'e mós tama iha violénsia. Ita fó karon ba sira-nia ulun, ka ku'u sira, ida-ne'e mós tama iha violénsia hotu. Ne'ebé, ida-ne'e karik bele halakon tiha ba tanba ita-nia doadór ka ita-nia parseiru sira husi Plan Internasionál fó ona formasaun ba ami ho ligasaun respeitu katak ita respeitu mós ita-nia estudante sira ne'ebé ita hanorin sira, foti sira hanesan ita-nia oan. Ne'e duni maske imi seidauk hetan, maibé aban-bainrua imi sei aprende ba matéria ida-ne'e. Ne'ebé agora ne'e ha'u fó mensajen ba ita hotu katak hahalok sira ne'ebé ita halo ne'e si'ak mós ida-ne'e tama iha violénsia. Ne'ebé karik bele ita halo lakon tiha, atu nune'e ita respeita mós sira, ita foti sira nu'udar hanesan ita-nia oan. Ha'u mak hanesan labarik ne'ebé di'ak, di'ak ba família, di'ak ba komunidade, no di'ak ba nasaun. fila fali mai iha sesaun segundu nafatin ho ha'u Lola Mock iha ita-nia dada lia ida-ne'e. Iha sesaun segundu ida-ne'e, em primeiru atu rona fila fali husi PLEN, kona-ba saida mak PLEN nia espetativa kona-ba prosesu ambiente aprendizajen ba estudante no manorin sira. Hafoin kurríkulu ida-ne'e hetan aprovasaun atu bele kontribui ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Haree ba rezultadu ne'ebé mak hatudu katak ita haree dehan rezultadu ne'e pozitivu tebes. Tanba ne'e agora daudaun mós ita hatene katak iha Ministériu Edukasaun sira atualmente ne'e halo hela revizaun ba kurríkulu ba terseiru siklu ne'e. Ami-nia espetativa ida mak oinsá atu bele integra manuál ligasaun ho respeitu ne'e tama iha kurríkulu nasionál. Atu nune'e hanesan ohin maun Dário hatete tiha ona, 48 eskola de'it mak hetan. Seidauk, eskola seluk-seluk seidauk hetan. Tuir ha'u hatene dehan ita iha dadus hatudu katak ita iha 700 e tal eskola iha Timor laran. Tanba ne'e ha'u sente dehan 48 eskola ne'e sei ki'ikoan loos. Haree ba fundus, ha'u hatene dehan fundus ne'e susar uitoan. Ita labele atu implementa módulu ne'e iha eskola hotu-hotu. Tanba ne'e wainhira ita integra ona manuál ne'e ba iha kurríkulu nasionál, ida-ne'e mós di'ak tanba labarik sira bele aprende. Ami mós espera katak tanba ita halo tiha ona, ita implementa tiha ona ita-nia intervensaun ne'e. Espera katak iha mós monitorizasaun atu bele hatene impaktu loloos husi, impaktu husi ita-nia intervensaun ne'e. Tanba dala barak wainhira ita halo ita-nia intervensaun, maibé ka dala ruma ita la iha, depois de ida-ne'e ita la iha follow up. Ita haree de'it, hanesan ne'e de'it, maibé ita dehan, oke, agora daudaun ita hetan impaktu pozitivu, maibé ba oin ne'e hanesan. Tanba ne'e se karik iha ekipa monitorizasaun ida ne'ebé mak mungkin kada fulan tolu bele halo monitorizasaun, ida-ne'e di'ak tebetebes. I terseiru, ami hanoin katak ami mós dezenvolve ona ami-nia rekomendasaun prinsipál sira ne'ebé mak ami hato'o ba Ministériu Edukasaun. Ami hanoin katak, ami espera katak Ministériu Edukasaun bele toma konsiderasaun ne'ebé mak bele mós inklui ida-ne'e tama iha revizaun kurríkulu ne'ebé mak agora daudaun ita dezenvolve hela. Di'ak, espetativa ne'ebé aas no di'ak tebes, espera ida-ne'e ita bele hetan, kontinua konsidera husi parte edukasaun no SEI, haree ba ita-nia konteúdu husi ligasaun respeitu. Ba fali iha profesora, oinsá ho profesora nia hanoin kona-ba integrasaun konteúdu matéria ligasaun ho respeitu ida-ne'e iha kurríkulu edukasaun, tópiku ida ne'ebé mak ita hanoin katak pertinente ka importante tebes atu bele ajuda iha ambiente eskola nian hodi asegura, halo prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru. Di'ak, obrigada ba perguntas tuirmai ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin katak integrasaun módulu ida-ne'e ba iha kurríkulu ha'u sente kapás tebetebes, tanba iha ne'ebá iha matéria ne'ebé importante ka tópiku ne'ebé importante liu maka liga liu ba iha violénsia bazeia ba jéneru. Iha ne'ebá tanba iha violénsia lima ne'e aumenta tan iha cyberbully, hamosu ona violénsia, entaun komesa norma sosiál sira ne'ebé iha eskola, no mós iha uma, no iha sosiedade, ita sente la seguru ba labarik sira. Entaun kapás tebetebes atu integra módulu ida-ne'e ba iha kurríkulu, ami sente agradese, tanba integra ona iha kurríkulu, entaun iha ne'ebá profesór mós komesa ona nia hanorin, entaun nia mós komesa sente ona, wainhira antes nia hanorin ida-ne'e, nia halo saida, maneira saida mak nia uza ba ninia estudante sira. Depois de matéria ida-ne'e integra tiha ona iha kurríkulu, nia wainhira nia uza nia hanorin ona, entaun iha momentu ne'ebá mós nia bele muda ninia maneira sira ne'ebé nia uza ba iha estudante sira iha ninia ensinu de aprendizajen nia laran. Di'ak tebes hanoin husi profesora sira. No be mai kedan ona ho rekomendasaun ba iha parte edukasaun atu hakarak lakohi ita konsidera duni asuntu igualdade jéneru no prevensaun violénsia bazeia ba jéneru iha ita-nia kurríkulu atuál ida-ne'e. No ba iha parte edukasaun, wainhira kurríkulu ne'e aprova, husi parte Ministériu Edukasaun, liuliu Departamentu Kurríkulu nian, ita hanoin katak oinsá ita atu garantia eskola ne'e aplika duni kurríkulu foun ida-ne'e. No aleinde ne'e apoiu saida mak husi Ministériu Edukasaun hakarak atu hetan, aleinde husi apoiu ne'ebé ohin UN Women mensiona. Primeiru, edukasaun iha komitmentu oinsá atu integra matéria ou dokumentu sira-ne'e ba dixiplina relevante. Primeiru, dixiplina sira ne'ebé importante atu integra ne'e, ida mak saúde e bem-estar, ida mak fraternidade umana, morál i étika. Ita ko'alia kona-ba ligasaun respeitu ne'e liga ba étika. Tanba iha dixiplina relevante sira. Terseiru siklu ne'e foin labarik sira kuaze mai 13 ba 15, 12 ba 15, ou de 13 ba 16. I dokumentu ne'e la taka dalan, aban-bainrua ita atu reforma kurríkulu ba sekundária mós, oinsá atu haree dixiplina relevante atu integra. La hotu iha ne'e. Hanoin ne'e hanesan dadus ida ohin kala sala de 59 ne'e, ita-nia situasaun ne'e sei violénsia sei domina, ne'e hanoin ne'e amostra, sample ne'ebé mak presiza instituisaun hotu, liuliu edukasaun, mós toma konsiderasaun ne'e, tau atensaun. Ne'e edukasaun komitmentu, oinsá atu integra asuntu ou konteúdu ba ligasaun respeitu iha dixiplina relevante sira. Depois, kurríkulu nia sekuénsia kuandu elabora tiha, ita aprovadu tiha, ita sei try out, implementa, koko. Depois sei haree fila fali, atu hadi'a oinsá, nia feedback ne'e mai oinsá. Ou ita koko kuandu saida presiza ita hadi'a. Mas ninia outcome, nia impaktu ne'e sei tinan naruk, ita atu haree took mudansa oinsá. Pelumenus entre profesór, alunus, ita kuandu hanorin asuntu ou konteúdu ida-ne'e, iha mudansa hahalok iha eskola. Ita mós hakarak buat boot liu ne'e, iha sosiedade mós iha muda an. Degradasaun atitude morál ne'e mós iha mudansa. Ne'e hanoin ne'e buat boot ida, mas edukasaun fokus ba kurríkulu, liuliu ha'u hanesan responsavel ba kurríkulu, oinsá atu integra, oinsá kurríkulu ida natoon ba Timor-Leste realístiku, kontestualiza ho situasaun reál Timor nian, mós la haluha katak ita la moris mesak, ita moris iha rejiaun aziátiku, ita mós integra an hela ba globalizasaun mundu, ne'ebé kurríkulu ida agora ita dezenvolve, kontestualiza ho situasaun lokál, rejionál, internasionál. Mas ita sukat ita-nia kapasidade iha ne'ebé. Hanoin ida-ne'e mak hanoin komitmentu. Hanoin hanesan ohin husi UN Women fó posibilidade karik bele servisu hamutuk, ami sei ko'alia oinsá posibilidade atu kontribui, parseiru ne'ebé kontribui, governu iha ne'ebé, parseiru sira atu kontribui iha parte ida ne'ebé. Ne'e sei ko'alia i ema polítika na'in sira mós sei deside ida-ne'e ko'alia ho parseiru sira. Ha'u hanesan koordenadór, ha'u ko'alia ida ne'ebé mak ha'u-nia kompeténsia de'it. Ha'u-nia maneira de'it. Obrigadu. Di'ak loos, rona komitmentu husi edukasaun atu asegura duni ita-nia kurríkulu foun ne'e wainhira hetan aprova, manorin sira atu implementa ho di'ak iha eskola. La'ós direta atu implementa, maibé nafatin halo pilotajen no halo melloramentu ba iha manuál ka kurríkulu sira ne'ebé foun agora ita halo revizaun ba. No kona-ba apoiu nafatin husi edukasaun sei aproxima ba doadór sira ne'ebé iha komitmentu ba kontinuasaun apoiu finansiamentu ba implementa programa ida-ne'e. Bem, mai iha SEI nian, planu saida mak parte SEI, liuliu iha Departamentu Prevensaun Violénsia Bazeia ba Jéneru, atu monitoriza ba implementasaun kurríkulu hafoin aprova em termos asuntu igualdade jéneru? Oke, di'ak, liga ho monitorizasaun Sekretáriu ba Igualdade, liuhusi Departamentu Prevensaun Violénsia Bazeia ba Jéneru, normalmente kada tinan ita iha, primeiru, hanesan ohin ha'u temi, ita hahú ho analiza planu asaun anuál kada liña ministériu, no mós ajénsia autónoma sira hotu, inklui mós autoridade munisípiu sira, atu asegura katak sira-nia planu ne'e tenke iha orsamentu ne'ebé sensivel ba jéneru. Iha sira-nia programa, subprograma no atividade sira. Segundu, ita mós iha enkontru rede referál, hodi update progresu atinjimentu sira kada trimestrál ho instituisaun sira hotu, liuliu ba liña ministériu xave, no mós ONG parseiru sira ne'ebé maka implementa Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, no mós polítika nasionál sira seluk ne'ebé liga ho PAN 325, PAN BBG, PAN ba ema ho defisiénsia, PAN ba labarik, inklui sira-ne'e. I terseiru enkontru interministeriál ba Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru ne'ebé agora ita hetan ona, ita-nia hetan ona aprovasaun ba nomeasaun pontu fokál iha liña ministériu sira hotu, atu bele iha pontu fokál liuliu oinsá tau matan ba implementasaun no monitorizasaun ba rezultadu husi kada liña ministériu no instituisaun ida-idak. I depois ita hodi haree nia progresu atinjimentu iha kada trimestrál, ne'e. I ikusliu ita mós rekolla dadus ba prepara planu, prepara relatóriu anuál ba Parlamentu Nasionál ba implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru ba Parlamentu Nasionál. I ita sei haruka tools ba liña ministériu sira no mós ba ajénsia autónoma sira mak implementa planu asaun sira-ne'e, polítika nasionál sira-ne'e, atu ita bele rekolla dadus hodi prepara relatóriu ba Parlamentu Nasionál kada tinan. Di'ak loos, husi pozisaun SEI nian ne'ebé mak kontinua atu halo analiza ba planu anuál sira, liuliu haree ba orsamentu ne'ebé sensivel ba jéneru, atu asegura katak implementasaun prinsípiu ka no valór igualdade jéneru no prevensaun violénsia bazeia ba jéneru kontinua iha setór edukasaun nian. No iha ne'e iha pontus di'ak mós katak husi SEI halo kolaborasaun ho liña ministeriais sira ida-idak, katak ita iha pontu fokál husi SEI nian eziste iha liña ministeriais ida-idak atu bele halo monitorizasaun ba ita-nia implementasaun sira hotu. Di'ak, iha ne'e ba iha UN Women. Karik husi UN Women bele fahe uitoan kona-ba UN Women nia estratéjia parseria ne'ebé harii hamutuk ho instituisaun governu, organizasaun lokál no internasionál atu bele kontinua avansa ita-nia prinsípiu no valór igualdade jéneru no prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. UN all, UN em jerál, inklui mós UN Women, normalmente programa sira ne'ebé maka implementa ne'e sempre aliña ba iha prioridade governu nian. Saida maka governu halo, saida maka sai prioridade governu nian, ida-ne'e mós sei sai prioridade UN nian em jerál, inklui mós UN Women. Entaun, hanesan ohin mensiona tiha ona katak iha estratéjia ida maka wainhira atu implementa programa ne'e tuur hamutuk ho sira, tuur hamutuk ho ministériu relevante sira, edukasaun no SEI, atu haree responsabilidade, atu haree servisu saida maka ita halo, i depois ita formaliza ida-ne'e iha ita ninia Memorandum of Understanding, nota entendimentu. Iha ne'ebá para depois atu bele kesi ita oinsá ita bele halo. Entaun, hanoin ida-ne'e meius ou mekanizmu de traballu ida ne'ebé maka normalmente UN Women uza no halo tiha ona hamutuk ho ita ninia parseiru governu sira. Foti ezemplu konkretu, hanesan ohin ita implementa programa Halo Ligasaun ho Respeitu. Ne'e mai mós ho diskusaun ne'ebé kle'an, diskusaun hamutuk ho Ministériu Edukasaun, aprezenta mós ba iha SEI, entaun para atu haree. Depois ita sita iha ne'ebá, ita tau saida mak ita hakarak, saida mak ita espeta husi ita ninia programa ida-ne'e, hanesan ohin husi Plan Internasionál mensiona tiha ona katak hakarak espetativa ida mak oinsá atu bele institusionaliza, atu bele integra iha kurríkulu nasionál. Entaun, iha ita-nia Memorandum of Understanding ne'e mós ita integra tiha ona. Ita integra tiha ona, ita hakarak, ita iha ne'ebá enfatiza oinsá atu bele institusionaliza formasaun ka halo ligasaun ho respeitu ne'e iha kurríkulu nasionál. I agora, ida-ne'e hanesan meius de traballu ida ne'ebé mak ho ministériu. Depois, ita mós maksimiza ho ita ninia lokál NGO internasionál sira ne'ebé maka sira iha sira-nia grassroots, sira-nia esperiénsia di'ak, traballu ho sira. Para depois sira implementa, tanba sira hatene muito bem ambiente no situasaun sira, i depois sira iha koneksis, i depois mós iha tan fali mós parseirus iha bele to'o iha área remotas. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e estratéjia ida ne'ebé maka UN Women normalmente adota. Maibé atu dehan de'it katak UN Women iha nia mandatu, iha mandatu ne'e maka oinsá atu bele promove igualdade de jéneru, i depois mós oinsá atu bele promove empoderamentu feto. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e iha ninia papél importante, quer seja liga ba eskola para depois oinsá iha halo ligasaun ho respeitu ne'e, ninia objetivu prinsipál mak saida, objetivu prinsipál mak oinsá atu bele transforma atitude hahalok no norma sosiál sira iha ambiente eskola. Tanba ita haree ba iha manuál halo ligasaun ho respeitu ne'e, ninia objetivu jerál rua. Objetivu primeiru maka oinsá atu bele motiva estudante sira atu bele refleta, no atu bele muda sira-nia hahalok kona-ba iha asuntu dezigualdade de jéneru, depois mós violénsia bazeia ba jéneru. Aktu sira-ne'e sira atu bele sira hapara. I depois segundu mak oinsá atu bele prepara sira. Importante ne'e mak oinsá ita servisu hamutuk atu bele atinje ita-nia objetivu ida, para atu bele preenxe ita ninia objetivu dezenvolvimentu nasionál, objetivu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál 2015, 2011 to'o iha 30, ne'ebé mak hakarak sosiedade ida ne'ebé iguál. Hodi mak ne'e. Di'ak tebes estratéjia parseria husi UN Women nian, ne'ebé mak aproxima ho liña ministeriais sira no mós ba parseiru NGO sira husi lokál no internasionál, liuhusi Memorandum of Understanding, depois sei halo diskusaun ne'ebé kle'an, hamutuk ho parseiru relevante sira, bazeia ba dadus, no hodi hamosu espetativa. Ida-ne'e mak estratéjia parseria ida ne'ebé husi UN Women nian. Di'ak, molok konklui ita-nia dada-lia ida-ne'e, mai ita rona hamutuk mensajen husi ita-nia oradór sira ne'ebé mak iha ne'e. Em primeiru ha'u entrega ba iha Plen atu bele hato'o mensajen ruma ba iha ita-nia maluk rona-na'in no haree-na'in GMN TV nian. Oke. Wainhira ita ko'alia kona-ba prevensaun, ita ko'alia kona-ba mudansa sosiál. Atu halo mudansa ne'e primeiru hanesan ita tenke mai husi ita-nia an rasik, hanesan iha nivel indivíduu. Depois mak ita bele halo mudansa iha parte seluk-seluk, hanesan iha parte família, komunidade, no mós iha sosiedade ne'ebé mak boot. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak importante tebetebes, primeiru ita sai dahuluk husi parte indivíduu, ita koko atu hasa'e ninia konsiénsia, haforsa nia, i depois ita ba iha parte família, sosiedade, no mós iha komunidade. Tanba ne'e mak ha'u hanoin dehan atu hakotu siklus violénsia, ida-ne'e ema ida de'it, organizasaun ida de'it sei labele. Tanba ne'e mak ita servisu hamutuk, oinsá ita atu bele hakotu siklus violénsia. Tanba halo prevensaun ba violénsia, hakotu siklus violénsia ne'e, ita hotu-hotu nia responsabilidade. Di'ak, obrigada, ne'e mensajen husi Plen, ba iha UN Women. Di'ak, dala ida tan, UN Women iha ninia mandatu, maka atu bele promove igualdade de jéneru, i depois mós bele promove empoderamentu ba feto nian. UN Women haree katak siklu violénsia ne'e, violénsia akontese primeiru tanba labarik ida haree no esperiénsia violénsia iha uma laran. Entaun, atu dehan katak violénsia ne'e bele akontese iha nivel indivíduu, tanba nia esperiénsia violénsia iha família, tanba nia esperiénsia violénsia iha komunidade, hanesan eskola, viziñu, i no mós nia esperiénsia violénsia iha nivel sosiedade. Se karik violénsia ne'e bele akontese iha nivel sira-ne'e hotu, entaun violénsia ne'e rasik mós bele rezolve iha nivel sira-ne'e hotu. Atu dehan de'it katak ita hotu iha papél importante atu bele prevene violénsia kontra feto no labarik feto, iha nivel indivíduu karik halo nia papél ba, iha nivel família karik halo nia papél ba, iha nivel komunidade, iha eskola, iha igreja, iha fatin ne'ebé de'it, iha halo sira-nia obrigasaun ba, iha nivel sosiedade, hanesan ba iha ita-nia governu, ba iha ne'ebé maka halo ONU jéneru, dezenas sira-nia regulamentus, kona-ba oinsá protesaun ba iha vítima sira karik mós iha ninia papél. Ne'ebé ha'u hanoin ho ita ida-idak rekoñese no hatene ita-nia papél, no ita kontribui hamutuk, servisu hamutuk, maka violénsia kontra feto no labarik feto, ita bele prevene. I violénsia kontra feto no labarik feto ne'e sai responsabilidade ita hotu nian. Bem, ba iha profesora bele hato'o hela mensajen ne'e? Di'ak, obrigada. Ha'u-nia mensajen ba rona-na'in no haree-na'in sira hotu iha Timor laran tomak, no mós balu iha rai-li'ur, katak ohin dada lia sira ne'ebé ita-nia doadór sira, ita-nia parte husi edukasaun nian, husi SEI nian, ami dada lia iha ne'e katak ita haburas respeitu iha ita ida-idak nia an, iha ita-nia família, no iha ita-nia sosiedade, iha eskola no iha fatin ne'ebé de'it ita iha, atu nune'e bele hamenus se di'ak liu halakon violénsia bazeia ba jéneru. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba ita hotu, mai ita luta hamutuk atu nune'e bele halakon risku violénsia bazeia ba jéneru, liuliu halo ba feto no labarik mane sira. Obrigada. Parte edukasaun. Obrigadu. Kurríkulu bele hakerek di'ak, bele liafuan didi'ak iha ne'ebá, mas kuandu violénsia nafatin akontese eskola, la fó dalan ba ita atu implementa kurríkulu ne'e ho di'ak. Ne'ebé Ministériu Edukasaun iha parte ida hanesan parte kurríkulu nafatin komitmentu oinsá dezenvolve kurríkulu bele akomoda dokumentus ne'e, liuliu oinsá ligasaun ho respeitu ne'e bele akomoda iha kurríkulu ida ne'ebé natoon ba ema, natoon ba Timor para oinsá bele hanorin ita-nia oan sira. Mas iha momentu ida-ne'e hakarak fó mensajen katak kolega manorin sira, ita-nia oan sira, oinsá halo ambiente eskola ne'ebé kondusivu para prosesu ensinu-aprendizajen la'o ho di'ak iha eskola. Ho ida-ne'e de'it mak ita bele to'o ita-nia objetivu ida edukasaun ho kualidade. Kuandu eskola sei nafatin iha violénsia, ne'e signifika katak ita mehi ida edukasaun kualidade ne'e retórika de'it. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, ne'e ita hotu nia servisu, husi parte hotu, husi kurríkulu, komitmentu katak ita atu dezenvolve kurríkulu i ita konsidera violénsia, oinsá violénsia, zero violénsia iha bele akontese eskola. Ha'u-nia mak ne'e, obrigadu. Husi parte SEI? Di'ak, obrigadu. Sekretáriu ba Igualdade hanesan instituisaun Estadu ne'ebé mak ho nia papél lobi polítika, advokasia ba prevensaun violénsia hodi atinje igualdade jéneru iha ita-nia rai. I ita hatene katak violénsia ne'e krime, entaun ita hotu servisu hamutuk, tau liman hamutuk, tau hanoin hamutuk, atu prevene violénsia, hahú husi ita-nia an, ita-nia família, komunidade no sosiedade. Nune'e, maske neineik, maibé beibeik, to'o tempu ida, ita bele redús númeru violénsia iha ita-nia rai. Obrigadu. Bem, mensajen ne'ebé furak tebes husi ita-nia oradór sira, espera katak bele motiva audiénsia haree-na'in no rona-na'in sira husi GMN Televizaun, atu ita bele kontribui ba prevensaun violénsia iha ita-nia uma, sosiedade no komunidade sira hotu. Ida-ne'e mak rohan husi ita-nia dada lia ba loron ohin nian, hanesan ohin ita haree ona katak iha ona intervensaun no esforsu boot ida hodi apoiu ka realiza ona prevene violénsia iha eskola. No espera katak husi planu estratéjia no polítika sira-ne'e haforsa liután ita-nia prevensaun violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste. Di'ak, hamutuk ho ha'u Lola Mok iha ita-nia dada lia ida-ne'e, no ekipa tomak la haluha hato'o obrigada wa'in ba ita hotu.